Naalakkersuisooqatigiinniit Siumup aninissaa partiimi siulersuisuunerit aalajangerpaat. Taamaalilluni Siumut naalakkersuisuutitaqarunnaarpoq. Imatut paasisariaqarnerpa Siumut naalakkersuisooqatigiinni ilaajunnaarnera isumaqatiginngikkit? Isumaqatiginngilluinnaqqissaarpara. Tallimanngornermi marsip ulluisa 13-ianni politikkikkut pisoqarfioqisoq Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Piffissami sivisunerusumik naalakkersuisooqatigiit partiit siulittaasui ataqatigiissaakkamik naapittarnissaat ujartorneqartarsimagaluarpoq. Naalakkersuisoqarfiillu marluk maannamut aalajangersimasumik inuttaqanngillat, ilaatigut tamakkuupput Siumup suleqataajunnaarnerannut tunngavigineqartut. Ataasiaannartumik taamaallaat partiit siulittaasui ataatsimoornikuuvugut, tassanilu tusagassiorfinnut nalunaarutissaq nunatta tatineqarnerani ataatsimoornissamut oqariartorfimmi tassani oqaasertassaanik isumaqatiginninniarpugut. Sinneri ataqatigiissagaanngitsumik naalakkersuisooqatigiit siuttui inissisimanera akuersaanngilarput. Aappaattullu naalakkersuisoqarfiit marluk ukiarli inuttaqanngillat. Inuttaqanngikkallarnerata nalaani allat marluk qineqqusaarput. Taannalu inuttut kialluunniit qineqqusaarsinnaatitaaffia pisinnaatitaaffia apeqqusinngilarput. Apeqqusingarpullu unaavoq naalakkersuisutut issiagaanni oqartussaaffik 100 procentimik tassaniiffissaasoq qimallugu illoqarfimmut allamut Folketingimut allamut oqartussaaffimmut iserusulluni qineqqusaarneq 100 procentersornerunngilaq oqartussaaffimmut naalakkersuisoqarfimmut. Naalakkersuisut siulittaasuat uagut taanna isumaqatigiinngissutigivarput. Nunatta naalakkersorneqarnerani naalakkersuisuuffiit sisamat uagut itsinni 100 procentertorfigineqanngillat ullumikkut. Naalakkersuisoqarfiit affai. Taannalu uagut isumaqatigiissutitsinnut atsiunngilarput taamannak nangiarnartigisumik naalakkersuisut siulittaasuanik ingerlaffigineqartussaq peqataaffigissallugu. Naak Kim Kielsen aamma Vivian Motzfeldt Siumup naalakkersuisooqatigiinni suleqataajunnaarnera pillugu akerliugaluartut. Isumaqataanngilanga ingammik ullut makkunani taamatut avissaartuunneq pisariaqanngilaq. Siumumi siulersuisuunerit tunuliaqutsiisimasut siulittaasoq oqarpoq. Siulersuisuunerit tamarmiusut tamaavimmik tunuliaqutsiipput. Immikkoortortaqarfippassuatsinni marluk kisiisa pinnagit suli isummersormata sinneri tamakkiisumik tunuliaqutsiipput. Siumut inuusuttai tamakkiisumik tunuliaqutsiipput. Ataatsimut siulersuisut tamarmiullutik tunuliaqutsiipput. Tunuarassi taava Inatsisartuni sulinissarsi qanoq siunissami takorloorpisiuk? Tassa Inatsisartuni sulissapput, suliarput kattussanngilaq, Siumut anguniagaanni pituuliutigissavavut, oqallisigissavavut, siunnersuusiarisassavavut, peqataaffigissavavut, sunniuteqarsinnaaffipput tamaat peqataaffigissavarput, ataatsimiititaliani killeqartumik tassaniikkaluarutaluunniit. Siumut naalakkersuisooqatigiinnit tunuarnerat ilaatigut naalakkersuisunut ilaasortat marluk Folketingimut qinigassanngortinnerannik tunngaveqartoq Aleqa Hammond oqarpoq. Kisianni KNR.gl maajip 25-ani 2007-imi ima allaaserisaqarpoq. Lars Emil Johansenip marloqiusamik atorfeqarnini Folketingimi ilaasortatut aamma aningaasaqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisutut ingerlatiinnarniarallarpaa. Ilimasaaruteriikkamisut juunip aallaqqaataani Folketingimit tunuarani. Naallu marloqiusamik qaffasissunik atorfeqartannginnissaq Siumumi ileqqussatut aalajangiunneqareeraluartoq Lars Emil Johansen marloqiusamik 2007-imi atorfeqaannarpoq. Taamanikkut aamma Demokraatit Inuit Ataqatigiillu isumaqataanngillat. Lars Emil eqqarsaatigalugu isumarsi allanngorsimava? Malittarisassat erseqqissarnikuupput. Misilittakkat takutinnikuugamikku taamanikkut pisariaqarpoq erseqqissaassuseqartariaqarluta malittarisassani nunatta siulersorneqarnerani, naalakkersorneqarneranilu sanngiinnerusumik inissittoqannginnissaa piniarlugu. Taava allaanerunngilaq. Malittarisassavut allanngortinnikuuagut naapertuillornerusumik aaqqiivigalugu. Taavalu aamma taanna ilassuteqarfigineqarnikuuvoq 2010-mi. Naak naalakkersuisooqatigiinniikkunnaaraluarlutik naalakkersuisuutitarisimasartik Vivian Motzfeldt aamma Kim Kielsen Aleqa Hammondip aamma qujassuteqarfigai. Sammisamiiginnassaagut. Siumut naalakkersuisooqatigiinnit ilaajunnaarnera Vivian Motzfeldtip isumaqatiginngilluinnaqqissaarlugu KNR-imut oqaatigaa. politikkikkut sulinermini partiitut nuliaqutigisani maanna nalilersortussanngorlugu Naalakkersuisutut Tunuartup nassuiaatigaa. Siumuuqqatsinni akunnissinni. Vivian Motzfeldt, Siumut naalakkersuisooqatigiinniit aninerani nunanut allanut ilisimatusarnermullu naalakkersuisutut tunuarpoq. Siumullu naalakkersuisooqatigiinniit tunuarniarnera pillugu aatsaat ullaaq paasitinneqarsimalluni oqarpoq. Siullertut oqaatigissavara, Siumut naalakkersuisooqatigiinninngaanniit tunuarniarnera aatsaat uanga ullaaq paasigakku. Siumut Inatsisartuni sisamanik ilaasortaatitaqarpoq. Naalakkersuisut sulinissaamik sinaakkutissaq. Naalakkersuisooqatigiinniilli Siumup aninissaa partiimi siulersuisuunerit aalajangerpaat. Taamaalilluni Siumut naalakkersuisuutitaqarunnaarpoq. Imatut paasisariaqarnerpa Siumut naalakkersuisooqatigiinni ilaajunnaarnera isumaqatiginngikkit? Isumaqatiginngilluinnaqqissaarpara. Oqaatigereerikkattut, naalakkersuisut siulittaasuat oqariartuuteqarnera, isumaqatigeqqissaarpara. Upernaaq naalakkersuisooqatigiinni pilersitsivugut Neriuut inuiaqatigiinnut tunniullugu. Ataatsimoorluta nukiit kattullugit inuiaqatigiit toqqissisimatinneqarnissaat, pissutsillu massakkut atikkagut, pitsaasumik anineqarnissaannut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarluta. Anersaaq uanga taanna suli pigaara aamma ullumikkut killiffigisatsinni alloriarneq, taanna takusinnaanngilara kikkunnut iluaqutaasanersoq, inuiaqatigiinnut naalakkersuisooqataajunnaarneq inuiaqatigiinnut iluaqutissiissatut isigisimagaanni, taanna uanga takusinnaanngilara. Nukimmik millilerineq inuiaqatigiinnut iluaqutaanavianngimmat. Politikkikkut sulinermini partiitut nuliaqutigisani maanna nalilersortussanngorlugu naalakkersuisutut Tunuartup nassuiaatigaa. Oqarusuppunga, suleriaaseq ullumikkullu Siumup naalakkersuisooqataanerminngaanniit tunuarnera uanga naleqartitanut naapertuutinngimmat aammalu isumaqataannginnama aammalu akuutinneqarsimananga. Taava tunuarninnut, taava tamatuma kingornussusuit? Tassa uanniippoq nalilersuinissaq, politikkikkut sulininni partiitut nuliaquttarisat tarrarserfigisinnaasariaqarpat aqqutaat tamaat, tarrarserfiginnissinnaanerit annikillisimappat taava aamma ilinniippoq nalilersuinissaq. Oqareernittut tarrarsersinnaaffiga tassaavoq sulineq aammalu inuiaqatigiinnut iluaqutissiinissaq. Unalu alloriarneq taamaattuusorinngilara. Imaassinnaavoq partiinut allamut nuuttutit? Taanna oqaatigisinnaanngilara. Siumup naalakkersuisoqataajunnaarnera partiip siulersuisuunerisa Inatsisartunilu ilaasortaatitaasa akornanni avissaartuutitsivoq. Ulluni makkunani avissaartuunissaq pisariaqanngitsoq. Qularutigineqassanngilaq. Partiimilu siulittaasua siulersuisuunerilu isumaqatiginagit Kim Kielsen oqarpoq. Erseqqissaartumik oqaatigissavara isumaqataanngilanga ingammik ulluni makkunani taamatut avissaartuunneq pisariaqanngilaq. Siumup suleqataajunnaarnera pillugu Kim Kielsenip aamma pissusissamisoorsorinngilaa. Ilaana pissusissamisuunngilaq aamma uani tunngavilersuutigineqaqattaartoq. Sassartit ilaat Folketingimi sassartit ilaat naalakkersuisut tamakkua inatsimminngaanniit unioqqutitsineqarlugit allatigullu taanna aamma inissaminiinngilaq periarfissaavoq. Siumup Inatsisartuni ilaasortaatitaasa akornanni isummat assigiinnginnerat Kim Kielsenip aamma maluginiarneqarpaa. Tassa Inatsisartut gruppi annikitsunnguuvoq Siumup gruppiata. Tallimaavugut taava oqarsinnaavunga affaa sinnerlugit isumaqataanngillat. Siumup Inatsisartuni ilaasortaatitai ataatsimiinnermi taaseqataasinnaasut sisamaapput naalakkersuisunulli maannamut ilaasortaasoq Vivian Motzfeldt ilanngukkaanni gruppimi tallimaasut oqartoqarsinnaavoq. Allatut isiorneq. Qinikkat qulaatiinnarlugit Siumup siulersuisuuneri aalajangernerat aamma tulluartuusorineqanngilaq. Tassa soorunami uanga pingaartutut isigigaluarpara suli taamatut agumut nalunaaruteqartoqarnani siulersuisuunerit peqatigalugit anigerfigisassaasinnaasunut ujartueqqartariaqartugut. Kisianni taanna kissaatigineqarsimanngilaq. Qinikkat tassiinnartaatigut qulaatiinnakappajullugit taamatut toqqaannaq oqariartuuteqarneq tulluartutut isiginngilara. Tamannalu pinngitsoortinneqarsimasinnaagaluartoq politikkeri misilittagartooq isumaqarpoq. Uani Siumup siulersuisuunerit taamatut isummersimapput. Tassa taakkua taamatut isummerput. Taava Inatsisartut gruppia allatut isumaqarpoq. Tusarniaavigisimasuugunitigut uani Siumup siulersuisuunerit tamarmik ataatsimeeqatigisarlugit. Taavalu tassani aamma taanna pisimasuuguni tulluarnerpaasimassagaluarpoq. Siornatigut taamaattoqartarpoq. Ineqi Kielsen. Partiip iluani isummatigut avissaartuutoqarnera Kim Kielsenip isertuutinngilaa. Isummatigut soorunami assigiinngillat tassiinnartaatigut aamma naleqartitagut assigiinngitsut tassani ersersinneqarput. Assigiinngitsuusut. Ugguarlungalu pakatsivunga. Siumut naalakkersuisooqatigiinniit tunuarnera pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat ilaatigut taama oqarpoq. Soorunami Naalakkersuisut siulittaasuattut ataqqivara, kisianni aamma unneqqarillunga oqassuunga ugguarlungalu pakatsivunga. Naalakkersuisut siulittaasuat tusagassiortunut sassarami taama aallartippoq. Nunarput inuilu pillugu. Siorna naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissutip atsiorneqartup Siumumiit peqataaffigineqarunnaarnera Jens Frederik Nielsenip uggoraa. Naalakkersuisut pilersinneqarmatali pingaartissimavarput siammasinnerpaamik naalakkersuisooqatigiit pilersissallugit. Avatitsinni tatineqarnitsinni pisariaqavissormat tamakkiullugu ataatsimoornissaq nunatsinni. Taanna aalajangiineq suli eqqortutut isigaara. Taamaattorli ullumi allanngortoqalerpoq, taanna ugguarisorujussuuara. Naalakkersuisut marluusut, tassa Demokraatineersoq Anna Wangenheim kiisalu Inuit Ataqatigiinneersoq Naaja H. Nathanielsen Folketingimut qinigassanngortinnerat pillugu inatsimik unioqqutitsinerarlugu. Taannalu maannakkut unioqqutinneqarpoq. Taamatullu naalakkersuisooqatigiinnermit tunuarnissamik siorasaarineq Siumut siulittaasuata Naalakkersuisut siulittaasuanut tusagassiorfiit aqqutigalugit angussinera Jens Frederik Nielsenip uggoralugu oqarpoq. Ataatsimoorfissatsinni ingerlanissatsinni oqariartuutit taamatut toqqaannaq apuuteqqaarnagit tusagassiorfitsigut siorasaarutitut anninneqarneri soorunami uggornarpoq, aamma isumaqarpunga taanna takussutissiinngitsoq suleqatigiinnermik pitsaasumik ataqqeqatigiinnermillu. Siumut naalakkersuisooqataajunnaarnera Inuit Ataqatigiinniit aamma uggorineqarpoq. Siullertut uggoraarput nunatta taamak inissisimanerata nalaani tatisimaneqarnitsinni aammalu tusagassiorfitsigut immaqa annertuumik ingerlajunnaaraluartoq suli suliassaqangaatsiarfimmi pinarluinnartut piffissap nalaani suleqatigiinnerup taamatut killiffeqarnera. Nunarput ataatsimoorluni suli ingerlanissaa suli pingaaruteqarluinnartoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Suli pinartumiippugut, pinartumiinnerlu taanna pillugu, innuttaasut pillugit, partiip qalipaataa illualaarlugu nunatta erfalasua amoriarlugu ataatsimoornissaq taannaavoq suliassaq assortuussutissaanngitsoq. Nunatsinni partiit tallimaasut Folketingimut qineqqusaartussanik maanna tunniussisimalerput. Atassutikkut ullumi saqqummimmata najuuppugut. Utaqqimisaqqaalaarniartigu Naalakkersuisut siulittaasuat. Naalakkersuisooqatigiinni pisoqaleruttorfiata nalaani Atassutikkut Folketingimut sassartitassatik saqqummiunniarlugit kinguaattooqqapput. Takkuttussaagaluarami allaat. Kinguaattooqqalaaraluarlutik sassartut sisamat saqqummiuppaat. Bente A. Ottosen, Malu Ostermann, Orla Joelsen, taavalu Ellen Scharf. Atassutip naalagaaffeqatigiinnermi naleqqussaaniarlutik ilaatigut qineqqusaarutigaat. Ukua sassartut sisamaasut akornanni pingaarnerpaatut oqariartuutigisaat assersuutitut taalera naligiimmik naalagaaffeqatigiinnerup ingerlanneqarnissaanut tunngasoq taanna qulequttat ataatungaani tamaavimmik aallaaveqartumik inissisimassapput. Issittumi sillimaniarneq. Taavalu aamma sakkutuujusussaatitaaneq taanna. Allaanerusutigilaarunarparput taanna. Qineqqusaartut sisamat assigiinngissusaat siulittaasuata ima nassuiarpai. Assersuutigigaanni Bentiaqqap oqariartuutigisai sanaartornermut taavalu inuussutissarsiornermut aallaaveqartumik. Taavalu Orlap oqariartuutigisai isigigaanni nunarsuarmioqataanitsinnut tamarmik sillimaniarnermut ilaatigut nammineq suliareersimasai aaqqissuussisarnerni akerliussutsimik takutitsinermi annerpaajusuni takunikuusatsinni. Taavalu Elinip naalagaaffeqatigiinnerup nukittuumik taavalu naligiiffiusumik inissisimanissaanik oqariartuutigisartakkagut. Taavalu maannakkut partiit assigiinngitsut maannakkut iiartuligaat taanna oqaatigisarlugu allaat tassunga allanngujaattumik oqaatigisarsimasarput Elinip pingaarnerpaatut oqariartuutigalugu saqqummiuppaa. Partiinit allanik kingulliullutik sooq saqqummiinersut siulittaasuat aamma aperaarput. Taamani piumasaqartoqarnikuugami partiitut inissisimanitsinni uagut imaaliinnarluta angisoorsuunnginnatta. Angalasaqattaarsinnaanerit eqqarsaatigalugit unammillernartorujussuarmik inissisimavugut. Taakkulu unammilligassat eqqarsaatigalugit ullunut nalimmassartariaqarnigut ataatsimut isigissagaanni ullumikkut taamaallaat pingaarnerpaajusimavoq pappilissat tunniunneqarfiani maaniittussaatitaanera atsiortussaatitaanera eqqarsaatigalugu tusagassiortunik katersortitsinissaq iluatsiinnarlugu ingerlapparput. Folketingimut qineqqusaartussat kikkuunerisa nalunaarutiginissaannut ullumi ullup qeqqanut tunniussivissaq kingulliuvoq. Qarsoq Høegh-Dam Naleraq tunuliaqutaralugu Folketingimut qinigassanngortippoq. Taamaasilluni Folketingimut qinersinermut sassartussani Qarsoq Høegh-Dam tallimaattut kingullertullu nalunaarutigineqartoq Naleraq tusagassiorfinnut nalunaarummiallappoq. Naleraq tunuliaqutaralugu Folketingimut sassartitaat tassaalerput Qarsoq Høegh-Dam, Najannguaq Hegelund, Karina Zeeb, Oliver Bech, Juno Berthelsenilu. Peqataarusukkamik kalaallit. Maanna allamut saassaagut. Arctic Winter Games 2026-mi peqataasut aqagu naggataarnersiussapput. Timersoqatigiit Kattuffiannit unammiuaarnerit kalaallinut peqataasunut angusaqarluarfiusutut nalilerneqartut kattuffiup pisortaa naliliivoq. Arctic Winter Gamesimi unammeqataasut ilagaat 33-nik ukiulik Kirstine Sigurdsen, taanna eqqillit pinnguaataat atorlugit unammeqataavoq. Taassuma unammiuaarnerit angusaqarfigilluarpai. Nuanneq. Inuit ataatsimoortut unammiaqatikkat nuannernermik. Timersoqatigiit Kattuffianniit Canadami qanimut malinnaapput. Kattuffiullu siulittaasuata kalaallit unammeqataasut angusaat naammagisimaarpai. Ingerlalluartorujussuupput tassa massakkut unamminerat naggataariartuaalerpoq aqagu naggataamik unammisussaapput taama ilaa ullumikkut soorlu finalit assigiinngitsut. Siulittaasullu naammagisimaarinninnera peqqutissaqarluarpoq. Taava takusinnaasara malillugu massakkut nunatsinninngaanniit medaljet 53 taakkua pissarsiareersimavagut, tassani guldit 20, taavalu sølvit 17, taavalu bronzit 16. Taamaasillutik ukiut marluk matuma siorna ujammit kalaallinit anguneqartut 56 anguneqarnissaat naatsorsuutigaat. Ukioq manna ujaminnattunut ilaalluni Kirstine Sigurdsenip. Eqitapujassakami trinngorpunga qiterlerminnermi etsinngorlunga. Kirstine siullermeerluni Arctic Winter Gamesimi unammeqataavoq, taassuma unammiuaarnissamut sungiusariaasia allaanerulaarpoq. Nukkassaatini atuineq nalugakku suliassakka oqimaatsulerillugit nukkassaatigisarakkit nunaqarfimmeeriarama snescooterikujuit tamakku atorneroorsaarlugit assakka atorniarnerusarakkit. Imertartarnerit solariumi aallerumik tigummiaannarlugu angerlaassornerit tamakkuunerupput. Qimminillu nerukkaatissaq ajornanngitsoq tigummilluni. Arctic Winter Games 2026-mi unammisussat kingulliit aqagu unammissapput. Jonas Jensenillu neriuutigaa unammisussat kingulliit ajoqusertoqaratik naammassilluarumaartut. Taavalu aamma tamatta pitsaasumik pissarsiaqarluta ajugaagutta ajorlartaluunniit aamma nuannersumik ingerlaaqqinnissarput taanna kissaatigisorujussuuara. Ilakka oqarfigaakka ullumikkut nukinnik nungutaarsilluta tamaassasunga ajornanngitsoq medalje angoriassagipput. Nunatsinniit unammeqataasut Nuummut sapaatiuppat ullaaralaakkut tikinnissaat pilersaarutaavoq. TV-kkut nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Silassaq saqqummiunneqareerpat aallakaatitassiaq oqalliffik Folketingimut qinersinissap killiffia tusagassiuinermik suliallit peqatigalugit oqallinnerat malinnaavigineqarsinnaavoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.